zatlar dayındap atırmız, mashinaǵa júklep atırmız. Házir keshke shıǵıwǵa, Quda qálese, tayarlıq. Mınaw Ruslan degen bratishka. Jaqınlap qaladı usı jerge deyin. Tolqınnan. Soǵan saldıq produktlerdi. Quda qálese, házir keshke 9-da júrip ketedi, asıǵıstan. Júretin jigitler mına ózi 7-den baslap kele berseńiz boladı. Júrip baratqan jolları bolsın. Aman-esen barıp. Jigitler, jaylap tartıla beriń asarǵa qaray, jigitler. Kesh-meshti kútpey. Tartılıń, tartılıń, jigitler. Raxmet, aǵamız. Bara almasaq ta dep produktlerin jiberip atır. Saw bol, Alla razı bolsın. Apa, saw bolıń, Alla razı bolsın. Aha, saw bolıń, raxmet. Aha, jaqsı, raxmet. Áne, mına jigitler nan kep atır, Quda qalasa, Aqtaw asarısınıń aldınan Qulsarıǵa dayındap atır mına jigitler. Sol ǵoy, 300 nan ǵoy. Sol 300 nan ǵoy. 300 nan ba? Boladı, jollarıńız bolsın. Raxmet, Alla razı bolsın. Gopa mashinası da toldı, polnıy. Toldı produktige ishin. Dayındıq bul mashinada. Al, jigitler, jıynalıń, jıynalıń, mashinalar jıynalıp atır bári. Nakleykalar jabıstırılıp, barlıǵı. Buyırtsa, jolǵa. Jıynalıń, jıynalıń, jigitler. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, húrmetli awıllaslar. Mine, neshe kúnnen beri esitip atırsız, bárińizdiń xabarıńız bar. Tábiyiy apat aytıp kelmeydi degendey, mına ózlerimizdiń qazaq tuwısqan bawırlarımızdıń basına usınday gezde bir apatlı is túsip atırǵan gezde, mına biziń awıllas, mına Qaraqalpaqstan Respublikasınan kóship kelgen, Qaraqalpaqstannan waqıtsha usı jaqqa kelip jumıs islep atırǵan mine jigitler, mine bári qolınan kelgenshe qol kómeklerin berip atırıptı. Qarjılay jáne de járdem berip atqanlar, bárińizge Allanıń nurı jawsın, bárińizge raxmet. Endi bizlerge mına jerde kólik máselesi bári tolıqtay jetedi. Endi bizlerge, jigitler, mına qol kómegi kerek bolıp turıptı. Házir bizlerge usınday waqıtta birge bolmasańız, qanday gezde kómek beresiz? Mine, ózimizdi kórsetetin waqıt ta kelip jetti dep oylayman. Tábiyiy apat, taǵı bir qaytalayın, tábiyiy apat aytıp kelmeydi. Hár kimniń, hesh kimniń basına salmasın bunday waqıyalardı. Mına jigitler, úyińizde tıǵılıp otırmay, birge keliń, aparıp, alıp keliw ózlerimizdiń moynımızda eki kún sondaǵı beretin kómegińiz. Ózlerimiz tamaǵıńız benen bárin ózlerimiz qamtamasız etemiz. Tamaǵıńız, kóligińiz bári ishinde. Aparıp alıp keliw moynımızǵa. Jigitler, taǵı sizlerge aytarım, eki kún kómek beresiz. Taǵı oybay, awırıp turıppan, óytip turıppan dep sıltaw aytpay, konkretno eki kún járdem beremiz. Sóytip qaytamız, Alla buyırtsa. Bizler taǵı mına jerde berip jibergen adamlardıń, xalıqtıń amanatları bar, Alla buyırtsa, mına jigitler bári tolıǵı menen aparıp beredi. Jigitler, bizlerge qol kómek kerek, al soǵan keliń, saat rovno, Alla buyırtsa, saat 9-da júrip ketemiz. Jigitler, sizden taǵı bir márte ótinish, úyińizde qora jatpay, jumıs islep atqan bolsańız, eki kúnge esap qılmay, kelip eki kúnge bir kómek berip ketiń, ótinish sizlerden. Salamattıń goldın aytıp jiberseńiz. Sosın, Salamat, gold nomerińdi aytıp jiber. Jaqındasın mına jerge, Salamat. Áke, maǵan bershi. Nomeri neshe, Salamat? Gold nomer 8. 778 828 03 36. 778 828 03 36. Usı jigittiń atına jıynalıp atırıptı. Salamat. Salamat A dep shıǵadı, Salamat A dep. Hesh qanday xaltura joq, aferistlik joq. Búgin neshede júrip ketemiz, Alla? Búgin, Alla buyırsa, búgin 8 ma? Saat 8-aprel, házir oraza tutıqlar, Alla qabıl etsin orazańızdı. Awzıńızdı ashıp bolǵannan keyin saat 8-den baslap kele berseńiz, 8:30-dan baslap, rovno saat 9-da, Alla buyırsa, júrip ketemiz. Jolǵa shıǵıp ketemiz. Jolǵa shıǵıp ketemiz. Mine, kólikler tayın turıptı. Bárin súrseńiz boladı. Al, jigitler, razı bolsın. Bárińiz aman-saw barıp qaytıń. Awır júk alıp kiyatırсыз bárińiz. Нормально túsip tur. Qáne, mına aǵamızdan уже zatlar qosıp atırmız, bárin salıp atırmız produktlerdi. Quda qálese, tayarlanıp atır. Jerleslerimiz, mına Atıraw oblastında, Gúlsarıda bolıp atırǵan mına tábiyiy apatta qazaqstanlı bawırlarımızǵa kómek beriw ushın mine mına jigitlerimiz jolǵa atlanıwda. Alla buyırsa, tańǵa deyin ketip qaladı, Alla buyırsa. Házir уже jolǵa shıǵıw aldında turıppız. Alla buyırsa, usı jigitler, jollarıńız bolsın, aman bolıp keliń. Biz hár qashan da sizler menen birgemiz. Kiyimin dawamla. Dawamla. Давай, давай, давай. Bir qayta pauza qoyıp atır. Zordı ashqan, usı kómekti isleyik dep bas qasında júrgen inilerimiz bar. Ekinshimiz Salamat, Hamid degen jigitler júgirip júripti kesheden beri. Usı jigitler Hamid, Salamat degen jigitler. Alla razı bolsın. Ya, jıynalǵan aqsha. Вообще 600 mıńǵa jaqın aqsha. Mine, Quda qalasa, Aqtawdan shıǵıp baratır mına mashinalar. Расход bolǵanda bir 600-700 mıńday aqsha. 600-700 mıńday. Qazaqstandı qos qasına, Qazaqstandı. Al, al, alıp jiber, alıp jiber Qazaqstandan. Ruslan, alıp jiberse Qazaqstandan. A, jol bolsın. Video qayda, video, kamera qayda? Asqat, Asqat! Asqat qayda, Asqat? Ya, bir adam minsin bolmasa bizlerge. Давай, basıń. Boldı, давай, bas. Давай, jollarıńız bolsa. Давай, jollarıńız bolsın. Давай, jollarıńız bolsın. Minekey, húrmetli doslar, bizler dál házir Jetibaydamız. Jetibaydıń, bilesizler ǵoy, Ózenge qaray ketetin mostında. Minekey, osınday qaraqalpaq jigitler jıynalıp, Atırawǵa qaray kómekke ketip bara jatır eken. Minekey, osınday flagpen Qazaqstannıń.